Mirad cómo han crecido los arándanos, ya están ya brotando todos. Bueno, brotando no, floreciendo mejor dicho. Con sus abejorros aquí. Oh, lo dejamos tranquilo. Polinizad, chicos, polinizad. Están aquí trabajando a tope las abejas y abejorros. Está esto bonito, bonito. La verdad, da gusto pasearse por aquí. Esta rama para mí que la queda muy grande. Esta rama tenemos que haberla cortado más. Fallo. No, está todo precioso. Y ahora pues vamos a abrir un poco en lo que es el agua para que rieguen.